بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ الأولياء الأساتذة، إن شاء الله اليوم نشوفوا صفحة رقم 39 من الكتاب المدرسي. Nous étudions la proposition subordonnée complétive. J'observe et j'analyse. La kahina. Khaled contemplait souvent sa mère adoptive et se demandait pourquoi cette femme était considérée comme étant hors du commun. D'abord, El-Kahina était pacifique quand elle rétablissait l'équilibre entre ses tribus. Elle pensait qu'il fallait être juste, surtout lorsqu'elle distribuait le grain, les dattes et l'eau. Par ailleurs, c'était une guerrière qui se livrait sans limite à la passion des armes, des joutes et des combats. D'après Gisèle Halimi, la Kahina بوكي 2009. إذا نشرح النص هنا راه يتكلم على شخصية تاريخية عرفت إبان الاحتلال الفرنسي، هي شخصية الكاهنة. إذا يقول خالد هذا الابن نتاعها، سي سا ميغ ادوبتيف يعني المتبنى، يعني كانت مربياته. خالد contemplait souvent sa mère adoptive، يعني كان يتأمل غالبا أمه يعني المربية الكفيلة نتاعه، et se demandait pourquoi cette femme était considérée comme étant hors du commun، وكانت دائما يتساءل se demander pourquoi cette femme était، لماذا هذه المرأة كانت considérée، يعني considérée كانت considérée يعني كانت معبر عنها كأنها شخص hors du commun، يعني غير احتيادي. hors du commun شغل حاجة غير عادية. D'abord, الكاهنة était pacifique. أولا الكاهنة كانت مسالمة pacifique quand elle rétablissait l'équilibre entre ses tribus، يعني لما كانت تقيم التوازن، تحقق التوازن في القبائل تاعها ses tribus. Elle pensait qu'il fallait être juste، كانت تظن أنه من الواجب أن يكون être juste، يعني يكون العدالة، يكون التوازن، العدالة. surtout lorsqu'elle distribue le grain, les dattes et l'eau، خاصة لما كانت توزع المؤونة، يعني الجران يعني الحبوب، les dattes التمور والمياه. Par ailleurs, c'était une guerrière qui se livrait sans limite، وفي المقابل كانت أيضا كانت محاربة، guerrière محاربة qui se livrait، يعني se livrait معناها كانت تنغمس بدون حدود في الهوية تاع يعني تاع الحرب وتاع الأسلحة وتاع الكومبا، يعني المقاومة إكسيتيرا. إذا هذا النص مستخرج من كاتبة جيزيل حليمي. Premièrement, relève dans le texte deux arguments qui montrent qu'El-Kahina était une femme exceptionnelle. Exceptionnelle معناها حاجة استثنائية، نقدروا نقولوا c'est le synonyme de hors du commun. hors du commun يعني غير عادي، استثنائي exceptionnel معناتها استثنائي، يعني بين لي حجة أو برهان من النص. قالك تنين يبينوا بلي هذه الإنسانة كانت إنسانة استثنائية. إذا مثلا نقرأ خالد contemplait souvent sa mère adoptive et se demandait pourquoi cette femme était considérée comme étant hors du commun. إذا considérée كانت يرمز لها أنها إنسانة غير عادي، إنسان donc hors du commun، considérée comme étant hors du commun. D'abord الكاهنة était pacifique، إذا pacifique يعني كانت مسالمة pacifique. Elle rétablissait l'équilibre، إذا كانت عادلة أيضا. elle rétablissait l'équilibre، il fallait être juste، إذا كانت عادلة مسالمة. donc نقدر نقولوا مثلا elle était pacifique، elle était hors du commun، et aussi هنايا était une guerrière qui se livrait. أيضا هذه c'est une qualité، مي قالك بين لي حاجة اللي تبين بلي كانت إنسانة غير احتيادية، يعني كيف كانت إنسانة استثنائية. Donc, deuxièmement, par quoi est complétée la proposition soulignée dans le texte. إذا la proposition soulignée هي هذه. Elle pensait qu'il fallait être. Donc, par quoi elle est remplacée, plutôt par quoi elle est complétée. بماذا كملنا المعنى نتاع هذه الجملة، هذه العبارة. Elle pensait، إذا elle pensait هنا تحبس العبارة، فاللي يجي بعدها هو المكمل، هو الكومبليمون تاعها. alors qu'est-ce qu'elle pensait. Elle pensait qu'il fallait être juste. donc qu'il fallait être juste هي العبارة اللي تكمل لنا المعنى نتاع العبارة هذه المسطرة. elle pensait.
Donc, la proposition soulignée dans la phrase est complétée par une proposition subordonnée complétive. هذه واش نسموها la subordonnée complétive, la proposition subordonnée complétive qui est le titre du texte. إذا هذه راح نخصصوا لها درس كامل باسكو هنا غادي نشرحوا الدرس ونديروا التمارين التطبيقيه نتاع الدرس. هذه الصفحه يعني نشرحوا النص عفوا، ثم نقوم بتمارين تطبيقيه في الصفحه المواليه، ولكن هذا الدرس لازم له يعني شرح باستفاضه يعني في حصه اخرى. ثالثا par quel mot est introduite cette deuxième proposition؟ بأي كلمة أدخلنا هذه العبارة الثانية؟ إذا أدخلناها par هذه، شوفوا par هذه دخلناها بهذه que يعني رجعت كيل باسكو لو برونون il يبدا بالفويل. إذا كيفاش نسمو هذا الكو؟ نسموه une نسمو هذا الآخر نسموه une conjonction de la subordination ou bien le subordonnant. إذا بهذا لو كو ندخلو هاد la proposition subordonnée complétive. إذا نقرأ je retiens. La subordonnée complétive est dite conjonctive lorsqu'elle est introduite par la conjonction de subordination que. يعني نسموها هاد la subordonnée complétive يعني subordonnée معناها تابع أو الرادخ يعني تابع جملة أساسية، هو تابع ليه مرؤوس نعبروا عليه. إذا نستعملوها أو ندخلوها بلا conjonction de subordination que. هنا que c'est pas le pronom relatif اللي عرفناه في la proposition subordonnée relative، mais هنا c'est une conjonction de subordination يعني نستعملوه مع la subordonnée complétive. Souvent elle est complément d'objet du verbe de la principale، يعني هي غالبا تكون مكملة للمفعول به، مفعول به تاع الفعل. اذا الفعل هنايا ما نحطوش لما نحطوا الفعل تاع لا بروميير يعني تاع لا بروبوزيسيون برينسيبال الفعل والفاعل، اما المفعول به يجي على الشكل هذه العباره اللي هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. اذا هي راح تلعب دور المفعول به، يعني واش راح تكمل لي هنا؟ راح تكمل لي لو فيرب، عكس لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف اللي تكمل لي لو نون، هذه راح تكمل لي او تعطيني معنى او وضوح او تشرح لي الفعل، يعني الفعل بماذا سيقوم. Elle répond à la question quoi ou de quoi. إذا كوا هنايا نعرفوا باللي نطرحوا هذا السؤال لكي نستدل على المفعول به في الفرنسية لو كومبليمون دوبجي. إذا نفس الشيء لا سوبوردوني هذه نسيت la proposition subordonnée complétive هنا elle complète le verbe. هذا هو الفرق بينها وبين la proposition subordonnée relative. Alors قلنا بلي elle est introduite par un subordonnant اللي هو la conjonction de subordination que. Elle contient un verbe conjugué. إذا نلقوا فيها un verbe conjugué و elle suit le verbe qu'elle complète. إذا هذه هي الفروق الموجودة بينها وبين لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف. لا غولاتيف هذا لو برونون غولاتيف اللي به ندخلوا لا بروبوزيسيون يجي بعد لونتيسيدون يعني بعد لو نون كي كومبليت اللي راه يعطيه المعنى ويوضحه. اما في لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف هنا راح تجي بعد لو فيرب كيل فا كومبليتي، يعني اللي غادي تعطيه شرح وايضاحات. من بعد كما قلنا نشوفوها في درس مفصل مع التمارين هكا باش تفهموا اكثر. اكزامبل elle était persuadée qu'il fallait être juste. اذا ناخذ هذه العباره elle était persuadée يحبس هنا عند لو فيرب، هنا تحبس لا بروميير بروبوزيسيون. من بعد نورمالمون après le verbe واش يجي un complément, que ce soit complément d'objet direct ou indirect ou bien complément circonstanciel de lieu ou de temps ou de manière. لكن هنايا كما نشوفوا جات موراها لو كو. اذا لو كو لما تجي بعد لو فيرب هذه يسموها لا كونجونكسيون دو سيبورديناسيون، يعني معناها دخلنا جمله صغيره باش نعبروا على او نعطي ايضاحه او نكمل الفعل. اذا elle pensait quoi؟ ده السؤال اللي نطرحوه. elle pensait quoi؟ elle pensait qu'il fallait être juste. donc qu'il fallait être juste هي لا proposition subordonnée complétive يعني تكمل لي le verbe. éclairage أو توضيح. proposition principale. bon
فلا بروبوزيسيون برينسيبال يعني في الجمله الاولى كيما هذه دائما واش نلقاو لي فيرب دوبينيون يعني افعال الحاله مثل croire يظن penser يفكر affirmer يثبت constater يقدر ou bien يعبر عفوا ثم بعد ذلك عندنا لي فيرب امبيرسونيل فيرب دو سنتيمون يعني فعل الاحساس مثل دوتي يشك ديزيري يرغب كراندر يخاف فولوار يريد ثم لي فيرب امبيرسونيل يعني ما عندهاش فاعل خاص يعني تجي للعامه مثل il faut هنا سي ان فيرب امبيرسونيل ولا il est souhaitable que par exemple نستعملوها ايضا في النيجاتيف في الانتروغاتيف يعني في السؤال وفي النفي ولا بروب هذه بالنسبه لا برينسيبال يعني اللي تجي قبل هذاك لو كو من بعد في لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف قلنا تحتوي على لو كو هذا نبداو به الجمله مثل هنايا اللي هو نعبروا عليه باللي سي ان سوبوردونون او بيان لا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون ثم يجي ان فيرب توجور تجي فيها ان فيرب كونجوغي دونك الوغ هذاك لو فيرب يكون à l'indicatif, verbe à l'indicatif, يكون في l'indicatif, que ce soit présent ou l'imparfait ou là. Après les verbes, exemple, je pense qu'il lira ce roman historique. Lira, c'est un verbe qui est au futur, mais futur car l'indicatif. إذن après بعدما لما يكون في la proposition principale un verbe d'opinion إذن le verbe تاع la proposition subordonnée complétif يكون في l'indicatif que ce soit présent ou le futur ou l'imparfait etc. إذن عقلوا مليح شبهوا مليح un verbe d'opinion يعني فعل من أفعال الرأي ثم يكون في السبجونكتيف لما يكون الفعل تاع لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون ان فيرب دو سنتيمون يعني تاع احساس مثل دوتي كراندر ديزيري يعني حاجه تاع يحس بها اشكو دوتي ارغبو ديزيري اخافو يعني هذه كاع اشياء تاع احساس فولوار يعني افعال ايضا تاع الامر إذن هنا الفعل لو فيرب تاع البروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف يجي في السبجونكتيف مثلا جو أريد ولا أرغب جو فو كي ليز لو رومان هيستوريك أريد أن يقرأ الكتاب التاريخي أو القصة التاريخية اما بالنسبه ونفس الشيء بالنسبه للفيرب امبيرسونيل يعني اللي ما عندهاش سوجي معين مثل il faut ولا لو فيرب يكون تاع لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف ايضا يكون في السبجونكتيف في الافعال تاع الانتروغاسيون نيغاسيون لي فيرب سوفون سون تو سبجونكتيف اذا هادو كامل نشوفوهم من بعد بالتمارين جو فيريفي Bon, des exemples. Je ne crois pas que tu puisses lire. La négation. Est-ce qu'il est possible que tu lises? C'est une phrase interrogative. Je vérifie. يعني ألاحظ ولا إذن عندنا la conjonction de subordination que se place toujours après un verbe. Oui, vrai. عفوا. La conjonction de subordination que في la proposition subordonnée هذه relative إذن قال لك هنايا verbe se place après le verbe est-ce vrai ou faux oui يجي العكس تاع la proposition relative proposition subordonnée relative يجي après l'antécédent يعني après le nom mais هنايا le que هذه تاعي تجي après le verbe qu'elle complète la complétive يعني la subordonnée la proposition subordonnée complétive est au subjonctif après un verbe d'opinion. Faux. إذن عندنا après le verbe d'opinion تجي في l'indicatif ما تجيش في السبجونكتيف. Troisièmement, la complétive est à l'indicatif après un verbe exprimant une volonté. إذن volonté يعني رغبة ولا إحساس ولا voilà. إذن هنايا تجي في السبجونكتيف إذن faux ما تجيش في هذا فيما يخص الصفحة 36 نشوفوا إذا شحال فيها الوقت 14 إذن راح نديروا الصفحة الثانية لا باج عفوا فوالا لا باج هنايا je complète le tableau avec les verbes suivants. Bon, attends, là les verbes هما s'étonner يحتار détester يكره falloir يعني يجب estimer يقدر croire يصدق être sûr متأكد douter يشك exiger يتطلب يفرض craindre يخاف vouloir يريد déclarer يصرح penser يفكر être persuadé إذن être persuadé يعني متيقن أو مقتنع
اوردوني يأمر. اذا لي فيرب هنايا نشوفوا عندك لي فيرب اكسبريمون اون اوبينيون، يعني اكسبريمون اون اوبينيون يعني يعطيك فكره. يعني اذا هنا لي فيرب اللي تعطيك تاع الراي، يعني تاع الراي. اذا نشوفوا لي فيرب اللي يجوا معاها. اذا عفوا نشوف الكتاب. اذا ما هي لي فيرب؟ دونك عندنا لي فيرب اكسبريمون اون اوبينيون. عندنا مثلا سيتوني، سيتوني يتحيرنا، احساس. ديتيستي ايضا. اذا استيمي، فوالا عندنا استيمي، عندنا كروار، عندنا être sûr je suis sûr، عندنا ايضا دوتي لا يشكو، اكزيجي يعني اكزيجي نو باسكو تاع لا فولونتي، اكزيجي نو. كراندر ايضا تاع الاحساس نو. عندك فولوار نو، فولوار يعني جو فو كو تو فاس، يعني تاع فولونتي تاع امر. ديكلاري نعم، ديكلاري يصرحوا. عندك مثلا بونسي، باينه بونسي اوبينيون. être persuadé نفس الشيء. ordonner لا. اذا والبقيه كامل تجي مع لي فيرب دو فولونتي اي دو سنتيمون. Deuxièmement, je recopie les phrases suivantes en soulignant les propositions subordonnées complétives. يعني أسطر الجمل اللي فيها هاد البروبوزيسيون subordonnées complétives. إذا نشوفوا. Dans un débat concernant l'histoire, il faut que tu sois précis dans tes interventions. إذا نحوسوا أولا على la conjonction de subordination اللي هي que. كي نشوفوا كو نعرفوا اللي موراها هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف، كيما في لا ريلاتيف كي نشوفوا الكو نهودو معناتها هذه اللي قبلها كامل هي لا بروبوزيسيون برينسيبال. اذا il faut que tu sois précis dans tes interventions. هنا c'est la proposition subordonnée complétive. B, dans le sud algérien existait des lieux que. bon شوفوا هنايا que. اذا que هنا c'est un pronom relatif. تقولوا لي علاش لماذا؟ باسكو واش سبقه des lieux يعني l'antécédent. هاد les lieux le complément هنا relatif il a remplacé les lieux. donc هذه خاطئ. عندك ces livres le livre que le professeur nous a donné à lire parle de l'histoire. إذا les livres que أيضا les livres c'est un nom. Elle est remplacée par le pronom relatif que. donc là c'est une proposition subordonnée relative, voilà ça, complétive. Ils étaient sûrs que la violence faite à leur peuple cesserait un jour. Ils étaient sûrs. donc ils étaient sûrs, c'est le verbe être sûr. معناها ils étaient sûrs, c'est le premier verbe. que la violence. ils étaient لو كان حبسوا هنايا نقولوا غير ils étaient sûrs، ما نقولوش لكم اسكو المعنى يتوضح، لا يتوضح. اذا il était sûr لازم نضيفوا لها جمله تابعه باش نوضحوا ils étaient sûrs de quoi. اذا نستعملوا وهنا نفهموا باللي من هنا نفهموا باللي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف ضروريه on peut pas la supprimer، عكس لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف نقدروا نحذفوها لانها فقط تعبر توضح المعنى نتاع الكومبليمون. اما هذه فهي ضروريه لانها لا توضح المعنى تاع الاسم اللي نقدروا نستغناو عليه، لكن توضح المعنى او تزيد في الشرح وايضاح الفعل تاع لا بروبوزيسيون برينسيبال. اذا elle n'est pas effaçable، ما نقدروش نستغناو عليها. اذا هنايا que la violence faite par le peuple serait un jour, cesserait un jour. اذا هذه هي la proposition subordonnée complétive. العربي بن مهدي avait déclaré à ses geôliers que les Algériens allaient tôt ou tard obtenir leur indépendance. إذا جيولي هنا معناتها جاية من جول هو السجن. إذا جيولي هما سجانين. إذا العربي بن مهدي avait déclaré. déjà كي نشوفوا le verbe avait déclaré qui est au passé plus que parfait, c'est le verbe déclarer, c'est un verbe d'opinion. إذا هنا نعرفوا باللي c'est une proposition subordonnée complétive وليس relative. لماذا؟ العربي بن مهدي avait déclaré à ses geôliers ونحبسوا وما نضيفوش هذه. إذا هنا المعنى خاطئ، ما جاياش، ça ne fonctionne pas. لازم نضيف عبارة أخرى تبين لي المعنى اللي راني حاب نفهمه، وبهذا نضيفوا حاجة تشرح لي le verbe هنايا. avait déclaré quoi؟ avait déclaré que. إذا كوا سؤال نطرحوه باش نستدلوا على الكومبليمون دوبجي. إذا هنا ما جاش على شكل كلمة، جاء على شكل une expression, une proposition يعني subordonnée complétive. Elle complète le verbe. إذا troisième exercice, je transforme les groupes nominaux compléments d'objet en proposition subordonnée complétive. إذا هنا عطاونا المفعول به على شكل جملة اسمية، على شكل groupe nominal.
نشوفوا à l'école les professeurs nous apprennent. إذا هذه la première proposition قلنا فيها un seul verbe عند le verbe نحبسه. L'importance de la nation قلنا باللي ندخلوا la proposition subordonnée relative complétive عفوا دائما on l'introduit par une conjonction de subordination que هذاك que معناتها تولي à l'école les professeurs nous apprennent que quoi que la natation est importante. De nombreuses associations pensaient la solution politique possible. إذا de nombreuses associations pensaient عدة جمعيات كانت تفكر que إذا نديروا que وهذه اللي راها على الشكل جملة اسمية نحولوها إلى جملة. La solution est possible. Voilà. De nombreuses associations pensaient que la solution politique est possible ou était possible parce que n'est pas parfait. Les colons croyaient à l'incapacité des Algériens à se libérer. يعني المحتلين كانوا يصدقون ويؤمنوا بالعجز l'incapacité أو عدم قدرة الجزائريين من أن يتحرروا. إذا هنايا les colons croyaient. Alors les colons croyaient دائما حبسوا عند le verbe parce que le verbe هو qui va être complété par la conjonction par la proposition subordonnée complétive يعني المفعول به تاعه غادي يجي على شكل هذه الجملة تبدأ بالكو. إذا تولي les colons que. إذا هذه اللي راها على شكل جملة اسمية راح نحولوها إلى جملة فيها فعل وفاعل. إذا واش ترجع l'incapacité des Algériens à se libérer عدم قدرة الجزائريين على التحرر تولي الجزائر لا يتحرر. إذا تولي les colons croyaient que les Algériens étaient incapables l'incapacité était incapable de se libérer. Je crois en l'intelligence des êtres humains. Je crois alors نتحبس هذه en l'intelligence تولي je crois que les êtres humains étaient ou sont intelligents. Je complète quatrièmement je complète les phrases suivantes. إذا هنا غادي نضيف من عندي les indépendantistes pensaient que يعني جايه من indépendance يعني من الاستقلال. les indépendantistes يعني الاستقلاليين pensaient que يفكرون بشيء. واش يفكروا باللي مثلا المقاومه ضروريه ولا الكفاح المسلح اكسترا. اذا عفوا اذا هنايا لكم الحريه في التعبير. مثلا احنا نقولوا les indépendantistes pensaient مثلا que la révolution était nécessaire يعني الثوره او المقاومه كانت ضروريه. ثانيا ب les Algériens étaient convaincus que يعني الجزائريين كانوا مقتنعين بماذا؟ كانوا مقتنعين مثلا نقولوا باللي الكفاح المسلح كان يعني أمر حاسم. إذا نقولوا les Algériens étaient convaincus que la lutte armée était décisive ou bien la lutte armée ou que la prise des armes ولا المهم حاجة تبين باللي كانوا مقتنعين بها يبان الثورة. Si le colonel de l'ALN يعني l'armée libérale nationale nous a donné l'assurance que يعني العقيد ولا الضابط في ذاك الوقت تاع جبهة التحرير الوطني nous a donné l'assurance يعني عطانا الضمان يعني أكد لنا عطانا الضمان que ماذا مثلا عطانا الضمان باللي النصر سوف يكون حليفونا ولا باللي الحرية سننتصر على العدو. إذا نقول مثلا le colonel de l'ALN nous a donné l'assurance que la victoire sera notre allié يعني النصر سوف يكون حليفنا. دي les musulmans souhaitaient المسلمين كانوا يتمنون. ماذا يتمنى المسلمون؟ يتمنوا مثلا يكونوا أحرار ويكونوا يعني يعيشوا ينعمون بالحرية يطبقون ويحافظون على المبادئ التوحم والتعاليم تاع الدين تاعهم مثلا. إذا واش ترجع نقولوا مثلا دي musulmans ولا les musulmans souhaitaient مثلا que le pays se libère de l'emprise coloniale يعني أن البلد يتحرر من قبضة المستعمر. في الأخير nous sommes heureux que نحن سعداء que مثلا que رانا ننعم بالحرية ولا que استقلينا. إذا نقولوا nous sommes heureux que nous soyons libres et indépendants. في الأخير قال لك mon avis en quelques lignes رأيي في بعض الأسطر. فاطمة لالا نسومر a sacrifié sa vie en luttant contre l'invasion des troupes françaises يعني فاطمة لالا نسومر ضحت بحياتها وذلك بمقاومة luttant contre ضد l'invasion يعني المحتل ولا الاحتلال المحتل les troupes françaises. construit un court paragraphe يعني
اكتب فقرة قصيرة dans lequel tu donneras ton avis sur le combat que cette glorieuse femme utilise. يعني حول الكفاح اللي خاضته هذه المرأة utilise une proposition subordonnée complétive. إذا دوك نشوفوا مع الأجوبة. راني نشرح دوكا الأجوبة نعطيها لكم مكتوبة. إذا باش ما نطولوش بزاف. إذا ناخذوا صورة. إذا لي فيرب هنايا estimer, croire, être sûr, penser, déclarer, être persuadé. Les verbes de sentiment et de volonté كاين s'étonner, détester, falloir, douter, exiger, craindre, vouloir, ordonner. إذا نقرا للناس اللي ما يفهموش. إذا هنا تسطير عندك في لي دو فراز هنايا ما سطرناش لأنه هنا الكو هنايا ليست كو تاع البروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف لكن هنا كو تاع بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. ثم هنايا شوفوا à l'école les professeurs nous apprennent. إذا هذه هي لا برينسيبال. واش نديرو موراها مباشرة نديرو هاد الكو كو وهذه نحولوها من جملة اسمية إلى جملة عادية تولي l'importance de la natation ترجع la natation est importante مثلا. إذا بعد هاد الجملة تكتبوا مباشرة هذه اللي ندير عليها السهم. de nombreuses associations pensées. إذا هذه لا بروميير. كيفاش تعرفوا لا بروميير؟ إذا لا بروميير فيها un seul verbe conjugué معناتها اللي تجي موراها لا خاطئة لأن لو فيرب لا كونجونكسيون هذه تجي بعد هذا لو فيرب. إذا هذه هي الأولى نكتبوا موراها هذه اللي ندير عليها السهم. إذا لا سوليوشن بوليتيك بوسيبل راهي على شكل جملة اسمية. معنى جملة اسمية معناتها ما فيهاش فعل تبدأ بالاسم ما فيهاش فعل. إذا احنا نحولوها إلى جملة فيها فعل وفاعل. لا سوليوشن بوليتيك بوسيبل ترجع لا سوليوشن بوليتيك اي بوسيبل. لو فيرب être اي بوسيبل. عندك les colons croyaient à l'incapacité des Algériens à se libérer. إذا les colons croyaient هنا تحبس un seul verbe معناتها هذه خاطئة نديرو موراها que. إذا que quoi que يعني هنا غادي on va répondre à la question. les colons croyaient quoi. إذا ils croyaient à l'incapacité des Algériens. إذا واش ترجع croyaient لماذا ديرها على شكل جملة اسمية هو قال لك حولها إلى proposition complétive ترجع l'incapacité des Algériens à se libérer ترجع les Algériens sont capables de se libérer. إذا تولي les colons croyaient que les Algériens étaient capables de se libérer. Je crois en l'intelligence des êtres humains. إذا je crois هذه الجملة تاعي رئيسية تحبس عن هذا الفعل ما نقدرش ندير هذه باسكو كاين لازم تحبس لي عند الفعل. إذا ثم أدخل أو هذه نحولها إلى une phrase وندخلها بلا كونجونكسيون سوبورديناسيون كو ترجع لي. إذا l'intelligence des êtres humains معناتها les êtres humains sont intelligents. إذا ترجع je crois que les êtres humains sont intelligents. من بعد هنايا نكمل كما نحب. les indépendantistes pensaient que la révolution était nécessaire. les Algériens étaient convaincus que la lutte armée était décisive يعني حاسمة. le colonel de l'ALN nous a donné l'assurance que la victoire sera notre allié. les musulmans souhaitaient que le pays se libère de l'emprise coloniale. l'emprise يعني القبضة قبضة الاستعمار. nous sommes heureux que nous soyons libres et indépendants. عفوا indépendants هنا زيدوا لها الاس نسيت. هنايا ان كور باراغراف كتبته هنايا باش ما نضرش اذا واش كتبت تبعوا. نكبر شويه ما تقولوش من بعد ما فهمناش. فاطمه نسومر était une figure le chapeau c'est figure يعني كانت وجه remarquable يعني رمز et un symbole de la résistance glorieuse يعني شجاعة qu'a mené le peuple algérien contre l'occupant français. C'était une combattante مقاومة courageuse qui s'est sacrifiée pour la libération de sa patrie. Elle a refusé. إذا هنا elle a refusé رفضت. هنا غادي ندخل la proposition subordonnée complétive اللي طلبوها مني. إذا elle a refusé que elle a refusé quoi? Elle a refusé que son pays soit occupé هنا de C كتبها شوية صغيرة. et elle a résisté avec bravoure يعني قاومت بشجاعة avec bravoure جاية من bravoure يعني شجاعة bravoure et détermination. voilà إذا كتبوها ولا صوروها حبسوا الفيديو كتبوها نعاود نقرا. فاطمة نسومر était une figure remarquable et un symbole figure كما قلت لكم يعني شخصية فذة remarquable.
Fatma Soumer était une figure remarquable et un symbole de la résistance glorieuse qu'a mené le peuple algérien contre l'occupant français. C'était une combattante courageuse qui s'est sacrifiée pour la libération de sa patrie. Elle a refusé que son pays soit occupé. Que son pays soit occupé, il y a la proposition subordonnée complétive. Et elle a résisté avec bravoure et détermination. إذا بهذا نختم إن شاء الله تكونوا استفدتوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.